Tini norok tam ni bagai chino ringan. Ini sing iko isa dong kamu. Iko yang besar isa no. Mana sing iko kisah sa bazarago mana rangrok kumani no sing tini yapana bagai thai kata. Norok bo bazar ko thangka. Sing iko pila wo hangkai Podabilo, tarpore Sonkla bazar, tarpore Ampra bazar. Sing bazar tinta no. Oh isa deba malah tam. Bini sorry hamya ubuka hamya ni thumlai mani ta. Bini sakan ba. Bono subana hani thumlai mani. Treatment ni bagai. Bin Norok tini bono subana ni thale ta. mo mana bono tini ya personal ta. Bini thai mo tam le biro. Mo kami hida hati mara. Ya personal. Pare jotono norok bopal kai. Ya perdi. Dia punya engko dita. Biasa dia menai nunggu paja. Adi. Tongore yang nunggu hari do ham paja ya. Ham paja. Norok je bazar go ro homani aro honai ro ngatam kok tanai. Bazaro phalai bo rohorka te paini bo rohorka aborong no laikena hambai ribo siribaya borong masuka isade bermano chubai tongma bagai Koita bazar norok kumka. tinta Tam bazar. Poddabil te Sonkla Ampra ngate tarpore tongo chini daibal iko yang chini daibal botongo bobo sungno laikena support khai tongo te chubawi botongo gari মানে 200 nangkhani 100 nangkhani 50 atike bosungno মানে tuyi suba khata Bini bumung tama. bini bumung kai kiri debar mah Bini mung ka. ani mung mitiran debar mah Isa deba mani nung tam kelai. Angda, ang bin buma. Bo tam mani amne. Iko bo kai sorry hamya ta baka hamya ni babe bono ta operation khani nang ta. Operation ke bo de to khai na. Uko 29 tarik ko operation data Bo jaga thang Manipur. Manipur thalai na bagai norok ta bo kurang thani suba sunang. Kai o je ini buku song borok norok no suba wi ri thai hati uthunu borong tam ko ko sanin. Ang borok no ko an ba sangma bela khano ang hambari namu sungo borok sini bagai uko hati khangge sungno suba phama bagang belai bela ke borok no hambai maru pai fly hambai maru. Kai o hati o suba nai borong letam ko ko sanin. Borok no banga ten hambai mari ta borok sini bagai hati rogo uko suba ma bagai sungno bela ke hambai maru. Nin para khai. An parka hati mara. Nin sinimo. An bung khai rina. Nin basan bum khai. Piuji. Hambai. Chungto khnaka je nang isa debormani jerang thumnai bukuk jik songno belai no chubakha nang tamno wan chugai borongna chugai chubakha Ikang bo bin sorry hamya nugui. isa debormano ang. Masuba kata. maya nangai rangri me phano Rangri phano iko. gari bai phano masuba bukuk jik kata. songno ya nin mung khai Kirid. nin para khai